topic sagi, number sagi apoimo dan chungchang thu hi kasei nom in. Number sagi, Pathen in ipi jeh a hapta khat sunga hi ni sagi bou asem ham? Ipi jeh a ni get asem lou, ipi jeh a ni ko asem lou, ipi jeh a sagi khelkhel ham? Ipi jeh a Pathen in sagi hi adei lhen dihset ham? Chungchang thu hi sei u hitin. Tulai khanga Shmita kijuipa hi Deoraita hitalou intin, Khakhamim te, Takhanat Khakhamim, Khakhamim te a kon Derabanan a kon bou hita intin. Ajeh chu ipi ham tile, Israel gam a hi Juda chate jouse ahung lhun kim teng le bou Shmita kimang ahi chu. Torah a chu ipi ti kisei ham? Israel gam a nahung lut teng le, Israel gam a nahung lut teng le ti pa chu, Am Israel jouse Israel gam a hung kinungle teng le Shmita kijui thei pan ding hintin. Ahile tua hi Am Israel jouse hung lhung kim nailou ahi jeh a, tua kijuipa hi Derabanan bou hi ahi chu. Eiho jouse chu eiho Bnei Menashe te in jong ihun lei bol pau hi i kavana u thupi pen chu Shmita jui theina ding le mitzvot, Maaser toh Trumot ho bol theina ding lunggel inei uva ahile lolhinna imu diu hintin. Chuti ahile anche jat jat hung keh intin, Mashiach hung na ding hung nai tultul intin, Be'ezrat Hashem. Ahile tun, tulai a hi Shmita pa hi Takhanat Khakhamim ahi jing vanga, Shmita kum teng le theiga naneh ahile, amu chu tula napai lou ding intin, polythene ham, lekha ham khat a nachon a, hoitah a, jabol tah a, lei a hi napai lou ding ahi ti chu. Chuti lou ahile, lei a nagapai ahile, hiche natheiga neh amu chu hung keh kha tale, Shmita kum a lou bolpa tobang toh nabah ding ahi chu. Achuti jeh a theiga ineh kha hijongle, amu hi lei thengsetna mo pai lou ding tina hintin. Ahile tun pan leu hen i topic pau a chun. Parashat Behar. Behar hi ipi jeh a Behar, Har kiti chu ipi tina ham, mol tina ahi chu. Ipi jeh a mol kiti o, ipi mol ham, Sinai mol tina hintin. Ipi jeh a mol khelkhel ham, mitzvah jouse chu Torah pumpi hi Sinai mol a kisang ma chu la. Ahile ipi jeh a mitzvah tefillin chu Behar kiti lou ham? Sinai mol a kona namu u tefillin chu kiti lou ham? Ipi jeh a mitzvah dang ho hi Behar Sinai tia kiminphah lou a, Shmita khelkhel hi ipi jeh a Behar Sinai kiminphah ham iti ahile, Shmita bolna dinga hi, Shmita kum juina dinga hi, kum sagi kum, kum khat lhung kei ilou kicholsah ding kiti chu, lou bolte dinga thil hahsa tah ahi chu. Ipi jeh, ajeh ipi ham itile, tukum nakichol tai. Kum kit na hi, lou nanbol ahile, kum khat chu nanbol tai. Akum nina hung keh ding. Akum thumna le bou naneh pan ding ahi chu. Chijeh a chu Torah uva, mitzvah dang ho jouse hi achin achai a sei ngailou, tefillin navei diu kiti jing, nalu u toh, nakhut uva navei diu kiti jing, iti vei ding ham, ijat vei vei ding ham ti ho kisei lou. Ahivanga Shmita chungchang thu a hi abol ding dan jouse hung kicheh sel a kisei. Nabol ahile, triple a phattheibohna nachan ding ahi ati chu. Ajeh chu ipi ham? Tukum nakicholsah, akum kit na lou nanbol ahile, akum kit mama naneh lou ding ahi chu. Akum kit kit le chun, hung keh ding, jou teng le akum thumna le naneh pan ding ahi ti. Hiche kah lah a naneh ding pa ding jeh a chu Pathen in, kum gupna teng le Shmita najui ding ahile, kum gupna teng le triple a phattheibohna nachan ding ahi ati chu. Ipi jeh a Behar Sinai khelkhel kiminphah ham iti ahile, Sinai mol a hi Torah in asan u hintin, ipi jeh a Neldi gam khelkhel a Torah kisang a, ipi jeh a city a kisang lou ham iti ahile, Neldi gam a hi thil dang umlou, imacha keh lou ahi chu, imacha dang umlou ahi chu, bol ding dang umlou ahi chu. Sinai mol a Torah ikisan uva ahile, Torah chu ahi ding dol tah isim thei tau, boina jat jat umlou. Achuti jeh a, Shmita jui teng le, Sinai mol a kapeh nahiuve, ti chu geldoh uvin. Sinai mol a chu, Neldi gam a chu bol ding dang mong mong umlou ahivanga, kanvah u chu na. Manna a kanvah u chu. Hiche chu tahsan in lang, geldoh in lang, Shmita nabol teng le, hiche chu geldoh kit le chun, nel ding gam a kanvah bang bang uva, Shmita kum teng le, kei nung kanvah ding nahi uve ti chu. Shmita jui lou jeh a hi, Israel te, Israel gam a hung kichoulut uva hi, Shmita ana jui hoi lou u. Achuti jeh a, Shmita chu kum ijat don a kimang ham. Kum sagi na pa teng le kichol diu bang bang a chu, suh a ikikai mang ahi chu. Babylon gam a chu kum sagi, suh a igachan u kum 70 ham, kum sagi joh ham. Igachan u chu, hiche sagi toh hisap ma chu punishment kimu ahi chu. Ale tun, seven. Number sagi apoimo dan chungchang thu a lut leu hen. Sagi kiti hi apoimo dan chu introduction hin bol masang katin, sagi chungchang thu a. Pathen in ima jouse hi sagi a asem ahi ti chu. Chachamim ten. Torah chu akibul pat patna a jong thucheng sagi a kipan. Ban le Ushpizin sagi inei u. Hapta khat a ni sagi inei u. Agamga sagi inei u. Shmita kum sagi na kichol diu. Beit Hamikdash a chu gate sagi um, Menorah jong bah sagi um. Torah sim dinga Aliyah kal ho jong sagi. Numei toh pasal hung kichen a, ni sagi sung, Sheva Brachot kimang. A bracha jong sagi. Ban le Kohen pa in, Korban abol teng le, sathi chu ijat vei athe am, sagi vei athe. Tefillin jong sagi vei kivei. Hakafot jong sagi vei um. Ban le Egypt gam a gotna som hong chu ni sagi, ni sagi gi chu ji. Chukit le Moshe Rabbeinu Torah hin sangpa, eisanpeh pau jong, ama hi generation a sagi na hi chu. Aban le kum 19 sunga, kum 19 sunga hi Adar Bet, Adar Sheni hi sagi vei chuman intin, Jericho khopi jong sagi vei kivel. Ban le Yaakov jong kum sagi alo, Yaakov in Rachel. Ban le Eved Ivri, Juda suh a kijuh pa jong kum sagi, kum 70. Jou teng le lhatdoh um ding. Ban le puldou te jong Shiva tou, ni sagi tou. Musical chord jong sagi um. Ban le numei themgao jong sagi um. Khatna Devorah, Sarah, Abigail, Huldah, Esther, Hannah, Miriam. Themgao numei sagi. Bereshit sunga khu, Parashat Bereshit sunga khu Pathen min 35 vei kiphah intin, 35 vei chu iti hung potdoh thei ham tile, sagi mun nga chu 35 ahi chu. Ban le vah. Vah thucheng mong mong hi sagi vei kiminphah. Tui thucheng mong mong jong sagi vei kiminphah. Adam, Adam thucheng jong sagi vei. Hinna, Chaya kiti thucheng jong sagi vei. Kitov, Kitov chu apha e, tina thucheng jong hi sagi vei. Ban le Avram. Avraham chu hei jao lou a Avram kiti thucheng jong sagi vei. Hiche ho chu hintin, ale, sagi apoimo dan chu Rambam lekhabu in ipi ti asei ham tile, sagi toh Sabbath toh Shemitah hi akijopmatna ipi um am? Iti ahile, ni hapta gup, hapta khat sunga hi ni gup na natoh diu, ni sagi ni teng le nakicholdo diu, ti chu. Hitobang ma chu, leiset jong hi, leiset jong hi kum 6000 ding ding, kum 7000 na teng le Mashiach hung ding ahi chu. Hitobang ma kit na jong chu, kum 6000 sung hi Am Israel te hi thulah lou kihi ding, namdang te vetda kihi ding, a kum 7 na teng le, kum 7000 na teng le, namdang jouse in supply eibol diu, eivah diu ta chu. Ni gup chu hoitah a na natoh a, Sabbath ni hoitah a nakicholdo ahile, phattheibohna nachan ding ahi ti chu. Rambam in mun chom beh a eipui uvin tin, hoiya eipui uvam tile Parashat Bereshit sunga eipui u chu. Bereshit sunga chu ipi ti explain abol am? Hiche kum 6000 sung chu, kum 6000 sung hinkho iman diu pa chungchang thu hi Bereshit a kisei chai ahitai ti chu. Chu ipi toh ahin hisap tha am, ipi toh ahin te be am, ahin meh be am iti ahile, ni gup sung Pathen in leiset asem chungchang thu a chu lut leu hen. Ni masa ni a hi ipi ti tam? Kum 1000. Kum 1000 masa chu ni sagi, ni khat ni chu kum 1000 masa tina ahin tin. Hichu Adam Harishon kum 1000 hinkho chungchang thu ahin tin. Ani ni ni chu, ani ni ni a hi ipi kisem am iti ahile, tui toh tui alheh khen in tin. Hichu koi khang toh tekah am? Noah khang toh tekah. Kum 2000 hita. Chujou a chu ni thum ni a, ni thum ni a ipi ti am, Yom Shlishi. Pa'amayim ki tov ti chu. Ni thum ni a hi Pathen in Hashem in tov kiti, apha e kiti, ni vei asei chu. Hitobang ma a chu, a kum 3000 na a koi khang ham? Egypt gam a hung potdoh u kipana khat. Matan Torah, Torah in kisan u kipana ni. Ale ni li ni a, ni li ni a hi Pathen in vah asem in tin, vah asem ho lah a chu ahsi, nisa, lha asem in tin, hitobang ma a chu generation alina a, kum 4000 na a ipi isoh am tile Beit Hamikdash Rishon toh Beit Hamikdash Sheni. Nisa toh lha tobang ahi chu. Beit Hamikdash Rishon chu nisa ahi a, Sheni chu lha. Ale angana a, ni nga ni a ipi kisem am? Tui sunga nga ho asem ahi chu. Tui lah a hing thei ho nga ho asem. Leiset chunga balagan tamna pen hoilai ham? Ama le ama kine, achi le chi kine kiti chu koi ham tile nga ahi chu. Hitobang ma a chu generation kum 5000 na a hi ipi lhung tam, ipi na lhung tam ti ahile, World War One na um ahi chu. Gal thupi tah na um ahi chu. Mihem toh mihem te ana kinetu, mihem toh mihem ana kithattu ahi chu. Nga toh nga ho akinetu banga, mihem le mihem te ana kidou a, ana kithattu. Kum 6000 na, kum 6000 na ipi ti tam, ni gup ni a Pathen in ipi asem am? Chayot. Jingkah langa hi chayot ho asem ahi chu, chayot ti chu ganchate, ganhing ho, gamsa hang ho asem ahi chu. Sabbath lut ding kona Adam asem. Chuchu ipi ham, a kum 6000 na teng le Umot Ha'olam. Leiset pumpi a mihem te ho jouse hin, nam 70 ho jouse hin, Pathen aloupi dan, Pathen aume ti hi ol ol a ana het diu ahi ti chu. Ale tun, Shemitah kiti hi itahsan nau, Pathen itahsan nau kipatna hintin, abulpi hintin. Tun, sagi chunga, sagi sung mong mong a hin lut leu hen. Rabbi Tzadok HaKohen Milublin in asei. Chukit le Gaon Mivilna in jong asei intin. Bereshit sunga kisei jouse hi, Semtil lekhabu ho na. Bereshit sunga kisei jouse hi, leiset kum 6000 sunga thil lhung ding jouse source ahi, a source ahi soh kei uve ti chu. Ale, Masechet, Talmud Masechet Bava Batra in, Nun Hei na achi ipi sei em? Haro'eh tet bachalom. Mi khat chun amanga alphabet tet, Aleph bet na tet khu amu ahile, Yizkeh letova ti chu. Thilpha ahi ti chu. Manghoi mangpha ahi ti chu. Chuti ahile, Gaon Mivilna toh Harav Tzadok Cohen in asei hon banga chu, Bereshit sunga kisei jouse hi kum 6000 sunga dinga asores ahiuve, ati banga chu mi khat in amanga tet amu ahile thilpha ahi kiti chu Talmud in. Chuti ahile Torah sunga tet kimu masatna pen hoilai ham? Tet thucheng, tet alphabet kimu masatna pen thucheng Tov. Tov kiti thucheng a hi kimu masa pen ahi chu. Hoiya chu Tov kisei am? Ni thum ni a kisei chu la. Pa'amayim ki tov ti chu. Pathen in thilsem chu aven hile pha asa lheh jinge ti ho chu. Chuti abana leiset chunga gal um ding jouse jong Bereshit na kisei chai ta. Bereshit na kisei ho chu asores ahi ta ahile, leiset na gal ahung um ding pa hi hoiya na kimu am? Parashat Lech Lecha. Bung 14, bung 14 chang 1na. Vahi bimei Amrafel melech Shinar. Amrafel khanga chun, ti chu. Ama hi melech Shinar ahi chu, Shinar a dinga lengpa ahi chu. Amrafel chu koi kiseina ham itile Nimrod kiseina hung hi kit ahi chu. Hiche pa a kona hi leiset chunga gal hung um ding jouse asores ahiuve ti chu. Sagi kiminphah masatna pen i Torah uva. Bayom hashevi'i, ani sagi lhin ni in Pathen chu akicholdo in, ti chu. Bereshit bara Elokim et hashamayim ve'et ha'aretz. Thucheng masa pen pen Bereshit, thucheng khat. Bara ni, Elokim, et hashamayim ve'et ha'aretz. Thucheng sagi hi chu. Sagi kimu masatna pen, athucheng jenga jong thucheng sagi a kipan. Number mong monga sagi kimuna jong Bereshit sung mama. Bayom hashevi'i, ni sagi lhin ni in Pathen chun, Pathen akicholdo tai ti chu. Ahile tuchung i parasha uva hi. Sabbath thucheng mong mong hi sagi vei kisei intin. Ban le sagi thucheng mong mong jong sagi vei mama kisei intin. Chukit jongle Adam Harishon, Pathen in Adam Harishon asema hi jingkah khu hung vah vah hin pungkal khatna hin mihempa sem ding lunggel anei e ati. Apungkal nina a vantilte adoh. Tia chu pungkal hung che, hung che a, mihem ahung kisuna chu pungkal ijatna kisu am tile, Pathen in Besha'a sheva nafach bo neshama. Apungkal sagina in mihempa chu ana aku homa hinna hu alhalut pi e ti chu. Pungkal sagina a hi mihempa hung kisem. Ale ipi ati ahile Pathen in sagi hi adeisah tinten ham ti chu. Sagi adeisah tinten banga hi van jong hi sagi a kikhen ahi ti chu. Thu sagi. Van thu sagi ho chu Shekhachin, Zevul, Shamayim, Rakia, Maon, Machon, Aravot. Hicho cheng hi hintin. Aban le leiset jong hi mun sagi a kihom khen intin. Akhatna a chu Eretz, anina a Adama, thumna a Arka, alina a Rachava, ngana a Yabasha, abana Neshia, abana Tevel. Israel gam umna mun hi Tevel kiti intin. Ale hiche ho lah a chu, hiche mun sagi kihom khen lah a chu Pathen in hoilai chu adeisah pen ham tile Tevel, Israel gam umna mun hi Tevel adeisah pen ahi chu. Hinjo vanthu sagi ho lah a jong chu Pathen hi hoiya um ham iti ahile Aravot a chu um ahi chu. Sefer Siach Shalom kiti lekhabu a chu ipi kisei ham tile, sagi jouse hung kigom khomna, sagi sunga sagi chungchang thu asei in tin, tuchung parasha u abul kipat patna chu ipi kisei ham, Vaydaber Adonai El Moshe Behar Sinai Lemor. Chule a chu sagi sunga sagi iti ho, iti bang uva chu, Vaydaber Adonai El Moshe, Moshe chu ipu ipateu lah a dinga generation sagi na hin tin Pathen in adeisah pen hi kit ahi chu. Nale, Behar Sinai Lemor, ale gam mul hi mul sagi a kikhen in tin, mul jong hi sagi um in tin, mul loupi tahtah. Chule a chu mul sagi ho lah a Sinai mul jong hi sagi channa hi ahi chu. Daber El Bnei Israel ve'amarta aleihem ki tavo'u el ha'aretz. Israel chate chu Israel, el ha'aretz, Israel gam a nahung teng ule ati chu. Eretz Israel, injo isei bang uva chu gam hi, leiset hi mun sagi a kihom khen a, sagi lah a Israel gam hi asagi channa ahi, iti bang uva chu sagi hung hi kit ahi chu, Eretz Israel hung kisei kit ahi chu. Aban kit le, Sabbath chungchang thu hung kisei in tin, El ha'aretz asher ani noten lachem, veshavta ha'aretz Shabbat la'Adonai. Ni sagi, ni gup, ni sagi ni chu ipi kiti ham, Sabbath hung kiti ahi chu. Sagi sunga sagi chungchang thu hung kisei in tin. Tichun ipi asei nom na ham ti chu, Ibn Ezra in seven kiti hi Cheshbon Shalem ahi ti chu. Ale Matei Moshe e hung in tin, Pathen in leiset asem til a pat a hi sagi ni, sagi ni a hi mi takip leiset pumpi in Sabbath aman ding hi adei ahi ti chu. Hinla aval olam keminhago noheg. Ahivanga leiset chu ache ngai ngai a kiche, abol ngai ngai a kibol u. Pathen in adei pen chu ahile, ami takip in leiset pumpi in Sabbath aman diu adei. Hampate jong keh lou diu. Thingphungte jong khang lou diu. Hampate jong khang lou diu. Adei chu Sabbath nikho ahi. Mi takip in natoh lou ding adei chu. Ahivanga ihetsa ma banga mi takip in adei dei kibol thotho. Ale tun, Bechol shana yesh nun bet Shabbatot. Kum khat sunga hi Sabbath ijat um am iti ahile, Sabbath 52 um in tin. Tua isei u chu, Pathen in asem til in, asem til a adei pen chu, ami takip kol ha'olam kulo, leiset pumpi hin Sabbath aman ding adei, ahivanga aman talou. Ale tun, ti chu hilchetna dingin, kum khat sunga Sabbath 52, nun bet Sabbath inei u. Kum khat sunga nikho ijat um am? Eiho lunar lha dungjuia lhasimte ihi jeh uva chu lunar langa chu phot leu hen, 354 inei u chu. Ale solar dungjuia hi ahile 364 hintin. 52. Hiche sunga chu 52 Sabbath um hi a. 52 Sabbath chu 6 toh multiply bol le chun ijat potdoh am tile 312 potdoh intin, 312 chu 52. Kum gup sunga hi Sabbath ijat vei mong mong umdoh am itile 312 um intin, ale akum sagina chu Shemitah hita, akum sagina pa a Sabbath ijat um ding ham, Sabbath 52 mama um. Ale 312 toh 52 plus kit bol kit le chun ijat chu um tile 364 pot ahi chu. Kum khat sunga nikho 364 um bang banga Sabbath nikho jat jong chu nagop ahile kum sagi sunga 364 mama ahi chu. Hiche ho jouse chu Shemitah kum, kum khat sunga 364, kum sagi na lhung kei chu Shemitah nabol a Sabbath najuisah ahile, kum gup sung sese a hampa ana keh ho. Hiche ho jouse chu Sabbath ni a, Sabbath ni chacha a hampa ana keh jouse hi tikkun chang ahi ti chu. Hiche ale tun, Tiferet Yonatan in ipi asei ham tile, Shemitah hi Pathen in Cain koma ana pe ahitai ti chu. Cain in asopipa Hevel atha intin, atha jou nunga hi kisih ahi chu, chuva abol ahile Pathen in, chuva nabol hi kitepna dingin, hetna dingin atia, Oth ape ti chu. Alphabet khat ape ti chu. Kitepna khat ape e ti chu. Midrash in asei ahile, jat jat asei intin, uicha ape jong ati, ban le, aki akesah e ti loi, amei akesah e ti jong um. A list kigol lha jing e chu Midrash a chu. Hijongle Zohar lekhabu in ipi asei ham tile, alphabet mong mong ape ti chu, Oth ti chu. Alphabet mong mong ape ti chu. Ipi alphabet ham, Vav ape e ti chu. Yalkut Reuveni in ipi asei ham tile, Tet ape ti kit ahi chu. Ahivanga Zohar in Vav ape atia. Ale Tiferet Yonatan in Zohar a Vav asei pa chu. Hiche Vav chu ipi ham ti chu. Vav hi number a nala ahile, Aleph, Bet, Gimel, Dalet, Hei, Vav. Agupna ahi chu. Gup tina ahi chu. Pathen in Cain chu ahung kisih a, ahung kisem thah phat na chu, ale nachuva bol hi tikkun nachanna dingin, mihem khat chu Olam Haba a chanvo aneina dinga, hilai leiset a hi punishment kape ahi ti chu. Punishment dingin atia, kum gup sung na natoh ding, kum sagi na teng le nakicholdosah, agam nakicholdosah ding ahi ti chu. Vav chun gup avetsah chu, kum gup sung tina ahi chu. Ale, hiche kum gup sung natoh a, kum sagi na teng le kicholdosah ding hin, ipi eihil nom u ham itile, nang hi leiset hi aneipa nahipoi. Leiset chunga Baal Habait pa nahipoi, tina ahi chu. Achuti ahile, Yedidia Alexandroni kitipa in, Rabbi Yedidia, number 1 a pat 10 kikah. Amaho kikah a hi Nolad veHolid ti chu. Apeng thei le asemdoh thei. Apenna um, chule asemdoh thei ding um. Akibang toh akibang, number akibang toh akibang nagop ma hile apengdoh thei hung um ding. Tin hi chu 10 kikah chu. Number akibang toh akibang khat nagop ma hile, a result hung potdoh pa chu 10 sanga tamjo lou ding. Ti chu 1 toh 10 kikah sung hi ve leu hen. 2. 2 hi hile nolad lou, peng lou. Ahivanga ama in semdoh anei. Ipi ham asemdoh chu, 2 toh 2 nagop ma hile 4 potdoh intin. Ale 3 la. 3 jong hi peng lou intin, ama hin avanga semdoh anei. Ipi ham iti ahile, 3 toh 3 nagop ma hile 6. 3 apotdoh na dinga number kibah nagop thei lou ahi chu. Ale, 3 toh 3 nagop le 6 pot ta. 8 la. 4 toh 4 nagop le 8. 10 potdoh na dinga ipi ngai am, 5 toh 5 nagop le 10 hi chu. Ale number 2 a patna 10 chan chu ipi ham. Apotdoh thei mong mong lou. Pot jong potdoh thei lou. Semdoh ding jong anei lou. Ipi number ham itile 7 hi chu. Hitobang ma chu 7 hin sagi toh sagi nagop ma ahile, 10 val ding ahi chu. Chuti lou ahi jongle number akibang nagop ma ahile, ipi 7 hung potdoh diu, 7 hung potdoh na ding umlou. Achuti jeh a ni sagi ni hi Pathen in kicholdo nikho dinga asem hintin, ni sagi ni a hi imacha sem lou ding, imacha peng lou ding, ati chu. Peng lou ding kiti le, leiset a themgao ho hin hung khang lou diu tin ahi chu. Natoh lou ding tin ahi chu. Kicholdo ding. Ahile Pirkei Avot chapter 5 na a chu. Pirkei Avot chapter 5 na sunga hi Mishnah agit chen chu, agitna chen. Agitna chen hi 10 chungchang thu asei chu. Ba'asara ma'amarot nivra ha'olam, thucheng 10 in leiset akisem e. Mishnah anina, asara dorot me'Adam ve'ad Noach. Adam a pat a Noach gei chu khang 10 ahi e. Athumna a, asara dorot meNoach ve'ad Avraham. Noach a pat a Avraham chen chu khang 10 ahi ti chu. Hiche hi Mishnah agitna chen chu, verse agitna chen hi 10 chungchang thu kiseina ngen. Chujou a chu Mishnah khat, Mishnah bana nahung chu kit na hile, akona a pat a, asomna gei chu ve kit le chun, sagi chungchang thu asei kit. Verse 12 na a chu. Verse 12 na a pat a, verse 19 gei. Thucheng number li chungchang thu asei kit ahi chu. Arba midot letalmidim, miching, mingol, ahilou ahile, tzedakah pe chungchang thu, chili in akikhen thei e ti chu. Hiche chungchang thu ho chu. Ipi jeh a hiche Pirkei Avot hi Rambam in ipi asei em tile, Mazis Mishnayot ti chu. Ipi ham, Mishnah git, Mishnah git ho sese, number 10 chungchang thu asei. Leiset hi Rambam in, leiset hi Pathen in ipi alphabet na asem am iti le, Hei alphabet mangcha in asem e ti chu. Hoiya kimu am, Isaiah bung 26, chang 4 na a chu. Ki beya Hashem tzur olamim. Ki beya, beya, Yud Hei. Yud a hi Pathen in van asem intin, Hei a hi leiset, tua i umnau leiset pa hi asem ahi chu. Ei pao a vang chu kibang lou pi chu, ei pao a chu Ki beya Hashem tzur olamim ti chu aledoh dih lou hintin. Ale Hei chu leiset, hiche leiset pa asem. Yud a chu Olam Haba, van pa asem ahi chu. Ale van pa chu hetthem hah tahih e, Yud chu number a 10 ahi chu. Hei chu number a 5. Olam Haba, van gam chu Yud a asem chu hetthem hah lou. Ajeh chu ipi ham ti ahile spiritual thu mong mong hintin. Minyan ding hihen lang, taona manna ding hijongle, Juda ten mi 10 kingaicha. Het hahsa talou. Kilom ahi chu. Van gam thucheng 10, number 10 a asem, Yud a asem chu. Kilom lou ahi chu, kilom mo lou ahi chu. Hei, hiche lai leiset Hei a asem pa hi kilom lou ahi chu. Kilom mong mong lou. Ajeh chu ipi ham, leiset hi ipi a ding am? Leiset hi ipi ipi a kisem am? Four element. Element li a kisem ahi chu. Tui, hui, mei, leiset. Nga hilou ahi chu, li joh ahi chu. Ale ipi jeh a Hei a asem e kiti ham? Veleu chun Hei. Hei khu ipi ti kijih am? Ipi ti kijih am tile achunga kigol pa hi asao pa khu veleu chun, asao pa seh seh khu veleu chun, Dalet hi ahi chu. Dalet toh kilou ahi chu. Asunga khu molkang khat kitha ahi chu, chu khu Yud hi kit ahi chu. Nale, Dalet toh four element chu Dalet hi a, Dalet chu number a four hin tin. Hiche Dalet toh Yud chu najih khom ahile ipi potdoh am itile Hei potdoh ahi chu, Hei lim potdoh ahi chu. Ahile tun Dalet chu Yud jao louvin jih tale chun, Hei chu. Dalet chu Hei lim ahung sona dinga ipi ngai am, Yud ngai ahi chu. Achuti jeh a hiche lai leiset a Dalet ho mangcha a Olam Haba ding ha gelkhoh angai e tin ahi chu. Veleu chun, Pathen in gu ajuhsah a, daitui alhahsah a, vuh alhahsah a, hiche ho jouse hi gu chu hung ju lha ahi chu. Gu hi kaltou kit nam? Gu ahung ju e ti kihe intin, gu akaltou e ti kihelou ahi chu. Gu akaltou lam kihelou. Ahile itih tengle gute kaltou ji am? Amaho hi leiset a hung kumsuh uva, leiset in aval a, leiset in aval intin, leiset in anchete chu, leiset achapnou intin, leiset achapnou jal a chu anche ho, anche mu ho, thei mu ho hi hung keh u ahi ti ahi chu. Hung keh uvin tin, chang, anchang, bu, ipi e, hung keh uvin tin, hiche ho hi eihon ilah uva, lechem a isem uva, khala ilahdoh uva, lechem hamotzi, lechem min haaretz, bracha isei uva, birkat hamazon isei teng uleh, ithucheng seidoh jal uva chu, hiche element, water element, tui element pa chu kaltou kit ji ahi ti chu van langa hi. Eiho bracha sei jal a chu van lama kinungle kit jiu ahi ti chu. Achuti ahile, hiche four element mangcha a chu vana kikaltou ahi ti chu. Hima chu la, four element ho chu hung jusuh uva, ahung jusuh uva ahile, leiset achapnou a, leiset achapnou jal a, anche lou hing enpeh uva, hiche ho chu eihon ineh uva, bracha isei uva, ineh uva ahile, kaltou kit jiu ahi chu. Hichun ipi vetsah ham tile, Dalet toh Yud kikop tin ahi chu. Dalet toh Yud hung kikop ma ahile, Hei hung potdoh, chujeh a chu, Pathen in leiset chu Hei thucheng a asem e ti chu. Hei thucheng chun ipi ham eivetsah u, ipi ham eihil nom u iti ahile, Dalet ho mangcha in lang, thil li ho mangcha in lang, leiset Olam Haba, Yud na mun chu hung lhung kit in tin ahi chu. Maharal in ipi asei ham itile, four element ho hi. Four element ho toh leiset Olam Haba chu 10 ahi ta ahile, hiche lai leiset hi li ahi ta ahile, ahile li toh 10 chu ipi in agop tu am? Akikah hon a hi amani middle, a middle hon a, akikah hon a hi number kibang jat jat na, kibang ajat jat na hi langkhat na jong akikah hon a hijat um ding, langkhat akikah hon a hijat um ding, akikah hon a um jat kibang. Ipi number ham iti ahile sagi hi kit ahi chu. Four. Four chu seven ahung lhin na dinga akah la ijat um am? Five, six, ni um ahi chu. Ahile, 10 jong chu, 10 jong chu hung kinungle a seven toh hung kijop mat na dinga hi, akikah hon a thucheng, number ijat um am iti ahile, seven, seven hung lhun na dinga chu, eight to nine um ahi chu, ni um kit ahi chu. Chuti ahile, hiche lai leiset li toh, Olam Haba 10 chu ipi in agop khom am iti ahile, seven in agop khom tina ahi chu. Achuti jeh a Chomer hiche lai leiset a Chomer thil tapopo hi sagi in asuhtheng ji hintin. Sagi jal a kisutheng, sagi jal a Olam Haba leiset ahung lhung dinga hi kilhung thei. Hiche lai leiset physical pa hi, Chomer kiti pa hi, material pa hi mang hi thil sagi in asuhtheng. Nupa jong chu nupa ahi masanga kitoh kha ahile theng hilou. Ale ahung then lhon na dinga ipi ngai am? Sheva Brachot, Chuppah noiya hung ding lhon ding, Chuppah noiya hung ding lhon ding, chuteng le Sheva Brachot hung kisei a, hiti chun anupa hi lhon na chu asuhtheng. Ni gup sung na natoh, ni sagi ni nakicholdo, asagi in asuhtheng ahi chu. Ni gup sunga na natoh, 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 natoh chu, na natoh jouse chu, Leshem Shamayim, Pathen thil dei bolna hina dinga ipi ngai am? Sabbath ahi ding dol tah na nit. Ni gup sung na natoh, natoh a, ni sagi nasuhtheng thei kati mana chu, ni gup sunga thil sese kabol ding tina hi dihlou ahi chu. Ni gup sung na natoh na sese chu, na natoh, nakivahna dinga natong nahi jeh a chu, naneh dinga natong nahi jeh a chu, Torah nasim man talou. Ale, ni sagi ni beh chu, thengin ni thengthou in mang inlang, Sabbath ni beh chu Torah jil nikho in mang le chun, ni gup sung sese na natoh jong chu, Torah sim banga kisang thei ahi ti chu. Achuti jeh a kum gup sung na natoh jouse chu, Mekudash ahung hina dinga, athengthou ahung hina dinga chu, kum sagi kum le kum khat lhung kei Torah simna phat nanei chu. Hiche kum khat lhung kei Torah nasim pa chun, kum gup lhung kei na natohna jouse chu asuhtheng ahi ti chu. Ale, na natoh chu nikho gup sung na natoh intin, Sabbath ni a hi, lhung kei a, Sabbath ni lhung kei a hi, kicholdo lou hila, imutna phat bouseh a mang lou hila, Torah nagajil a hile. Abarbanel in ipi asei em? David lengpa hi Adam Harishon in gao a namu ahi chu. Gao a namu intin ama hi pungkal thum bou dam dinga namu. Adam Harishon in Pathen koma hi, koi ham ama hi, ati ahile, Pathen in David Melech Israel ti chu. Israel te leng ding pa ahi ti chu. Israel te leng Adam Harishon in, Israel te leng ding pa in pungkal thum bou hing ding ati chu. Pungkal thum bou chu hinkho anei ding ham? Ale, Adam Harishon in Pathen koma adoh ahi chu. Ka kum hi kahop thei ding ham ti chu. Hinge ti chu Pathen in. Ale, ijat kahop ding ham? 70 hop mai chu. Adam Harishon in David chu. Ipi jeh a 70 seh seh hop mo? 200 beh hom tang o. Ahilou le 300 beh hom tang o. Ipi jeh a 70 bou hop ham ti chu. Pathen adoh intin hile Pathen in 70 hom in ti chu. Ipi jeh a David Hamelech chu pungkal thum bou hing dinga kisem ham? Ipi jeh a Adam Harishon akum hop ham tile Melech Israel ti chu. Melech chu leng kiti chu Ivrit pao a Melech kiti chu. Ipi jeh a Melech kiti ham lengpa chu? Melech hi abbreviation hin ti, ipi abbreviation ham ti ahile, Migarmei Let Klum tin ahi chu. Migarmei Let Klum chu ipi tina ham tile, ama a kon mong mong a imacha hilou, umlou tin ahi chu. Israel lengpa in thil anei jouse, ama a kon mong mong khatcha umlou, mipi te a kon ngen ahi tin ahi chu. Ajeh chu ipi ham, hiche Melech Israel hi akiletsah theilouna ding. Ima jouse ama a kon ahilou jeh a chu, kiletsah theilou ding tin ahi chu. Ale ipi jeh a kum 70 bou ahop ham? Ipi jeh a 80 hilou, ipi jeh a 100 hilou ham? Iti ahile, Tehillim 100 na a chu. Tehillim 100 verse 10 na a. Yemei shnoteinu bahem 70 shana, vehem bikvorot 80 shana. Mihem kum khu chu atam pen a, mihem kum khu chu 70 ahin, mihem hin kum khu chu 70 ahin, hinla avangphatna, ahatna ahile 80 ahi ti chu. Bonus tai chu. 70 aval ahile, 70 aval a 100 ho hung hina ahile, ama hi bonus mong mong hitai chu. Chuti jeh a Pathen in 70 chu alhen ahi ti chu. אדם שיודע שהוא עראי, מקיים מצוות שבת. Mihem khat in hiche lai leiset a hinkho aman hi temporary dinga hinkho mang bou ahi, ti akihetna ahile mitzvah abol ahi chu. Hiche lai leiset a hi kei Baal Habait kahi, aneipa kahi, kei thu thu ahi, tipa chun mitzvah kiti hi ana asah lou ahi chu. Nathi ding nikho geldoh le chun mitzvah nabol ding. Olam haba a ipi kaneh ding ham? Tu chunga jong corona lockdown ding jeh a, jole akum khotonga lockdown ding ham ti kichat jeh a, chang nakichoh khol a, na room dimdim a anchang bag dimdim nakikoi chu. Akichoh nga vang lah chun. Akichoh ho, sum nei a kichoh ho kati nahi chu. Amaho chun corona lockdown hi um sot ding ham ati jeh uva, anchang bag bag a room dimdim a kichoh khol u. Ipi jeh a lockdown hung um sot le anchang hung kimu hih khante ati uve chu. Hitobang ma chu leiset a hung lhung ding olam haba a ipi naneh ding ham? Chulai leiset a mitzvah nabol lou a ahile, olam haba ipi nabol ding, ipi naneh ding? Natoh seh seh, film vet ji seh seh nahetna, mitzvah dang mong mong bol lou, Torah la jil lou, shiur la ngai lou, mitzvah la bol lou, Shabbat la kikhom lou. Ipi nabol ding, ipi naneh ding, na lhagao in olam haba nalhun teng le? Bazar kai thei petna bazar nakikai lou ahile, bazar hung kikha teng le ipi naneh ding ham? Chujeh a chu hiche lai leiset hi arai, temporary a um kahi bou e. Aban chi bena ding kanei nalai e, ti nakihetna ahile mitzvah nabol ding ahi ti chu. Chulai leiset a kahinkho hi chai theilou ahitai. Baal Habait pa kahi, aneipa kahi nati le vang chu nadeidei bol tang khoh ding lou pi chu. Shabbat nia limud Torah. Shabbat nia minute 1 Torah nasim jong chu nikho danga dinga pungkal 1000 Torah sim tabang nahi ti chu. Chuti ahile cheshbon bol tang. Calculate bol ti. Shabbat nia daka ekhat. Shabbat nia minute 1 seh seh Torah najil chu nikho danga dinga pungkal 1000 Torah jil tabang nahi ahile, Gemara in ipi asei em? Lefum tsara achra ti chu. Gentheina ahah chenin loman atam e ti chu. Gentheina puma, gentheina pum puma Torah jilpa chu aloman atam dehset e ti chu. Nomsa tah a Torah jilpa sanga genthei tah a Torah jilpa chu aloman sang dehset, kaful, kaful, kaful. Double, double, double hi ahi chu. Achuti ahile Shabbat nia chu ipi ti tam? Shabbat nikho teng le kalel e. Jing le natong ding kahi. Tuni sunsun kicholdo nikho ahi tia imut nangen, imut nangen, lel nangen, lel nangen. Ache laitah chu lefum tsara achra ahi chu. Kipan in lang, houin jon in lang, Sam sim in lang, Torah sim tang. Lefum tsara achra, hahsatna puma, yetzer hara puma, Torah simpa chu aloman double, double, double ahi ti chu. Nikho danga pungkal 1000 Torah nasim sanga, Shabbat nia na imut khel a Torah nagasim a, nakichol khel a Torah nagasim ahile, nikho danga pungkal 1000 Torah simpa sanga nasa jo nahi ti chu. Double ahi ti chu. Lefum tsara achra kiti chu. Ale tun, chuti ahi jeh a chu, Eiho hin, hun bol nomte, hun deite ihiuvin tin, hun ibol uva hijongle i kavanau masapen a, kahun bol hi maaser, trumot, bol theina ding le shmita kum nit theina dinga, keima tah in kanit theina ding, keima tah in kabol theina dinga kabol ahi, tia hun lei ibol uva ahile, ihun lei u jong hung hoi intin, achi hung hoi intin, hung keh hoi intin, hung ga hoi intin. Rabbi Tzion ben Mutzafi in jong, Israel gam ahung lutna chu hun abol intin, anche ho atu, chang ho atu intin, ama tah in jong kum 7 na hi akichol dusah e chu, alou chu, ahun chu. Akicholsah ahile, akum kitna chu, ni tukum a hi KG 20 ala ahile, akum kit chun KG 60 ala tai te chu. Neocha hi vanga chu. Hung hoi e chu. Hitobang ma chu phattheibohna kichang e chu. Achuti jeh a ni sagi ni, ni sagi nikho, Sabbath ni. Sabbath nikho chu shmita in koi inlang, kichol dusah inlang, naleiset natahsa nopsahna ding pa hi gelkhoh lou inlang, lhagao thu pa in kipe inlang, Torah simna hun kipe le chun. Pathen in kum 6 sung na natoh diu, kum 7 kum le lou nabol lou diu, nakicholdo diu, hiche kum, nakicholdo kum uva hi Torah nasim diu. Chuti ahile, kum 6 lhung keiya na natoh pau jong chu, Torah sim dan a convert kabolpeh ding nahiuve, ti chu. Achuti jeh a, ni 6 sung na natoh chu, mifal nadel del jing chu, factory nadel del jing chu. Hijongle, Sabbath ni chu kicholdo nan mang lou inlang, Torah simna joh in mang le chun, ni 6 sunga factory nadel del jing chu, Torah sim ding del del jing tobanga Pathen in nakhelpeh thei chu. Thil kiti jouse Pathen in ipi jeh a gotui ajohsah ham leiset chunga. Im bechukotai telechu. Kadan thupeh ho nanit uva ahile, aphatcha go kajohsah ding. Aphatcha daitui kalhahsah ding. Ipi bracha la. Gotui seh seh bracha ikipe. Gotui chu, gotui chun, leiset achap nou a, leiset achap nou tengle, ga suh hung ga a, anche louhing hung keh a, chuho chu ineh a, thahatna a kinei a, hinna a kinei a. Hiche hinna a nanei pa chu ipi bolna a naman ding ham. Torah simna thei ding. Mihem kiti chu lhagao, lhagao seh seh hung hithei lou, tahsa seh seh hung hithei lou, ahijeh a chu tahsa damtheina hung ngai intin, tahsa damtheina dinga chu anche ho naneh a, hiche naneh jal a chu Torah simna naman a, namanna dinga chu Pathen in phatcha go kajohsah ding ahi ti chu. Thil jouse hin side ni anei soh kei intin, sum in jong side ni anei. Ima jousen side ni kinei soh kei. Na phone hihen lang, na WhatsApp hihen lang, na Facebook hijongle, athenga naman ding. Nangma mihem pa a kingam ei chu. Pathen in gotui ajohsah chu ipi a naman ding ham. Pathen in gotui ajohsah, anche louhing akehsah chu ipi a naman ding ham. Nangma kingam ei chu. Thil kiti chu amangpa a kingam hintin. Ase a naman ahile nang thu, apha a naman ahile nang thu. Achuti jeh a thil jouse hi side ni anei soh kei in, apha lama man ding pa kijih lou hitin. Be'ezrat Hashem, Pathen in jong eikithopiu hen lang. Tua Divrei Torah iseidoh jal u chun, Pathen in ichung uva, hiche ho phattheibohna jouse hi, eiboh lhahpeh u hen lang, igamsung uva, anche louhing hoitah tah hung keh theina ding in jong phatthei eibohpeh u hen lang, lou bolte, hon bolte ho jong hung lolhin uva, amipi, asopi a u le nao ho, a u le nao ho supply abol theina ding uvin jong Pathen in phatthei eibohpeh u hen lang, damtheina hung hi hen lang, i ancha neh ho, i theiga neh ho a kon hin Torah hettheina, chihna Pathen in eihetlutpeh u hen lang. Mitzvah tamtah iboldoh theina ding uvin Pathen in ikeng u icontrol peh u hen lang, ikhut icontrol peh u hen lang, damtheina le, hatna le, paomo lou a cha nei thei lou ho jong cha nei thei ding uvin Pathen in phatthei eibohpeh u hen lang. Tua iseidoh ho jouse chu, isei khel u um ahile Pathen in eingaidam u hen lang, isei khah u Pathen lunglai koi thei um ahile Pathen in phatthei eiboh pi tauhen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.